Адэкӏэ. Аллахь Тэхьэлэр я гъусэщ къигъэщӏахэм. Ауэ икӏи щхьэщытщ и щхьэмкӏэ, лъагэу. Мис ар къызэрыдгурыӏуэнур. Къеджэт абы теухуауэ хьэдис итым. Когда кто-либо из вас встает на молитву, вы не... Абы ипэ ит зыри. Абы теухуауэ нэзэ. Нтӏэ абы дыкъеджэнзи. Иманым и нэхъыфӏыр, жи Бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам. Иманым нэхъыфӏ дыдэу хэлъыр дэнэ ущымыӏами Алыхьыр узэригъусэр пщӏэныращ. Иманым и нэхъыфӏыр дэнэ ущымыӏами Алыхьыр узэригъусэр пщӏэныращ. Иманым и нэхъыфӏ жиӏэу щытмэ, абы къикӏыр иманыр ӏыхьэ-ӏыхьэурэ зэхэлъурэ. Мис а ӏыхьэ-ӏыхьэхэм ящыщу нэхъыфӏ дыдэр Алыхьыр дэнэ ущымыӏэми узэригъусэр пщӏэныращ. Абы къокӏ иманыр нэхъыб нэхъ мащӏэу, мис апхуэдэу зэрызэхидзыр. Иман куэд, иман быдэ зиӏэ, иман махэ зиӏэ, иманышхуэ зиӏэ, иман цӏыкӏу зиӏэ, мис апхуэдэу цӏыхухэр зэрызэщхьэщыкӏыр. Тӏэйб, дэнэ ущымыӏами Алыхьыр узэригъусэр. Дауэдэу Алыхьыр узэригъусэр? А? Езыр къыбгъурытура? А? Хьэмэрэ? И щӏэныгъэмкӏэ уигъусэура? Укъещӏэ жиӏэура? Щыгъуазэ пщӏэм жиӏэура? Мис абы теухуауэ, а щӏэныгъэм теухуауэ уигъусэщ жиӏэура? Дэнэ щӏыпӏэ укъыщыщӏимыдзами. Мис ар быдэу зи фӏэщ хъуам, мис а дэрс кӏуам а муракъэбэ жыхуэтӏари къызыхэкӏыжыр ара, мис Алыхьым дэнэ ущымыӏэми укъызэрищӏэр пщӏэуэ щытмэ, уэ уи дуней тетыкӏэр нэгъуэщӏ хъуну занщӏэу. Дэнэ ущымыӏами, дэнэ щӏыпӏэ укъыщыщӏимыдзауэ щытми, Алыхьыр пщӏэр зэрищӏэр щыпщӏэкӏэ узыхуэсакъыжыну егъэлеяуэ. Хьэдисыр Ат-Табарани жери а хьэдис щӏэныгъэлӏым къиӏуэтэжа. Ат-Табарани а хьэдис къэзыӏуэтэжхэм ящыщщ Бухари, Муслим, Тирмизи, Ан-Насаи, Ибн Маджэ, Абу Дауд, Ад-Даракъутни, Ат-Табарани. Мис ахэм ящыщуращ сытми. Тӏэйб, къыздиӏуэтэжар езы Ат-Табарани и тхылъ Аль-Му'джам Аль-Кабир жери мис абы итщ. Хьэдисым сыт къыхэщ? Хьэдисым къыхощ Аллахь Тэхьэлэр цӏыхухэм зэрагъусэр, зэригъусэр, ауэ зэригъусэр и щӏэныгъэмкӏэ, и щӏэныгъэмкӏэ, зэрищӏэмкӏэ. Дэрикӏи мис ар зэи тщыгъупщэ хъуну. Тӏэйб. Алыхьыр Цӏыхухэм зэригъусэ щӏыкӏэр тӏууэ зэхэдзауэ щыта, дэ хэт зыщӏэжра? Маийя аммэ, маийя хасса жытӏэри. Псоми зэригъусэр, хэхауэ зыгуэрхэм зэригъусэр жытӏэри. Псоми зэригъусэр дауэдэу? И щӏэныгъэмкӏэра? Хэхауэ зыгуэрхэм зэригъусэр хэт дауэдэу? И щӏэныгъэм игъусэжу ядеӏыгъ, къадеӏыгъ я ӏуэхур, къыдоӏэпыкъу. Къащхьэщож. Къеджэт адэкӏэ хьэдис гъэгум. Когда кто-либо из вас встает на молитву, вы не должны плевать ни перед собой, ни на правую сторону от себя, потому что Аллах впереди вас, но можно сплюнуть налево или под ноги. Мыр дауикӏи ехулӏэпауэ щыхъуам и дей а жьэм къыжьэдэкӏ ӏупсыр къыжьэдэмыкӏынкӏэ ӏэмал имыӏэу, къыжьэдомыгъэкӏынкӏэ ӏэмал имыӏэу, ауэдэу ехулӏауэ щыхъуам и дей зэрыпщӏыну щӏыкӏэр къыбжиӏэура, армыхъуамэ нэмэзым ауэдэу уджэгуу утетынура. Нэмэзым фыхуежьауэ щытмэ, жи, мис ауэдэу ехулӏа цӏыхур хъууэ щытмэ, уи гупэмкӏэ, уи нэгур здэгъэзамкӏэ умыубжьытхэ. Ар къыщӏыпхуимыдэр Аллахь Тэхьэлэр уи нэгур здэщыӏэмкӏэ щыӏэщ. Аллахь Тэхьэлэр уи нэгур здэщыӏэмкӏэ щыӏэщ. Щыщыӏэкӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ, къекӏукъым жиӏэурэ къезэгъкъым абы и лъэныкъуэмкӏэ уубжьытхэнур. Дауэ ар зэрыщыӏэр езым къызэрезэгъым хуэдэу? Ар абыкӏэ щыӏэщ жытӏэу щытмэ, цӏыхум хэтура, зыщӏей къигъэщӏа гуэрым къыхэувауэ хэтура. Атӏэ, уафэ къатиблым, абы и щхьэжым, аршым и щхьэм щыӏэу, ауэдэу уи фӏэщ хъууэ, итӏани гъунэгъуу уи фӏэщ хъунура? И щӏэныгъэкӏэ. И щӏэныгъэкӏэ. Итӏанэ нетӏэ зэрыжытӏауэ, Уафэ къатиблыр курсий къудейм Аллахь Тэхьэлэм и лъакъуэтегъэувапӏэм елъытауэ ахъшэ жьгъей цӏыкӏуибл мыстым идзам хуэдэу фӏэкӏа щыщымыткӏэ, ар икӏи гурыӏуэгъуэ. Аллахь Тэхьэлэр уи пащхьэ къызэритыр къыбгурыӏуэну, мис ар къыбгурыӏуэу щытмэ. طيب, абы и закъуэкъым, ижьымкӏи иремыубжьытхэ. Щхьэусыгъуэ сыт ищӏыр? Щхьэусыгъуэм и гугъу ищӏым, атӏэ языныкъуэ къэӏуэтэжыкӏэхэм къызэрыхэщымкӏэ ижьымкӏэ мэлэӏичхэр тесщ. Мэлэӏичитӏри ижьымкӏэ тесщ Аль-Бухари и тхылъым зэрит. А? Мэлэӏичитӏри ижьымкӏэ тес. Фӏы зытхри, ӏей зытхри, ауэдэ зэрит. Фӏы атӏэ зэрищӏыну дауэду? Сэмэгурабгъумкӏэ. Сэмэгурабгъумкӏэ е и лъакъуэ лъабжьэм. А? Мис ауэдэ зэрищӏынур. Дауикӏи сэмэгурабгъумкӏэ щищӏыну цӏыху гуэр щымытым и дей. И лъакъуэ лъабжьэм щищӏ дей щищӏынури, и лъабжьэм алэрыбгъу сыт гуэр щыщӏэмылъым и дей. Аращи, мыр нобэ гугъу къэбгъэсэбэпыну мы хьэдисым къикӏыр. طيب, дэ къыхэтхыну дызыхуейр хьэдисым Аллахь Тэхьэлэр цӏыху нэмэз зыщӏым къызэрыпэгъунэгъур, ар абы къызэрыхуигъэзар, итӏанэ Аллахь Тэхьэлэм сыт ищӏысри къызэрихухьэр, дэни здынэс, зэрыдынэсри и щӏэныгъэр. Мис ар къыхощ. Сэлам щыпхкӏэ, сэмэгум щыпхкӏэ хэт нэмэзым. Сэлам щыпхкӏэ ӏэмал имыӏэу зыгуэрым епхын хуейуэраӏымэ. Ауэ сэлам пхыу щыту щытмэ, хэт нэхъ зыхуэгъэзар, щӏэрэ е уи гум илъын хуей сыт жари щӏэныгъэлӏхэм тращӏыхьауэра, мыгъуамэ зыщӏыпӏи хьэдисыр зи къыхэщым ар. Нэгъуэщӏ хьэдиси щыӏэ сэмэгумкӏи тесу? Сщӏэм. Сэ иджыри къэс зэрысщӏэу щытар ауэдэт. Ауэ Аль-Бухари и тхылъым итщ мыбы, тӏури абыкӏэ тес. Нэхъ зэпкърыхауэ деплъыжын щхьэкӏэ щытмэ, щӏэныгъэлӏхэм жаӏар а мэлэӏичхэм я тӏысыпӏэм теухуауэ.